Imos coa información deportiva. O Portus Apostoli a pola primeira vitória da temporada en Peñíscola. Os noieses comezan maña un tramo de dúas semanas con dobre compromiso que esperan iniciar cun triunfo ante os sextos clasificados. O objetivo conseguir os primeiros tres puntos da campaña. Con esta meta fixada, afronta a noia Portus Apostoli o sexto duelo da primeira división nacional na que visitarán o feudo do Servigrup Peñíscola, Os brancos fanou logo de caer por 0-4 co Barça nun encontro no que a falta de gol marcou novamente os noieses e coa ausencia de puntuar e facerse co seu primeiro triunfo que non fai máis que resistirse. Seguimos afrontando os partidos que vienen con a máxima ilusión. É certo que, que los puntos que llevamos no son igual los que esperábamos ni que igual merecemos pero esto es así la primera división es así de competida y, y difícil y si al final pues bueno en ciertas de cara a puerta pues eh, estas cosas pasan ¿va? no hay que darle muchísimas más vueltas sabemos que este partido en, en Peñíscola es muy complicado que ellos es un equipo fuerte sobre todo en casa aunque este año también han ganado dos partidos fuera de casa pero sabemos como todos los rivales fuera de casa que es, que es muy complicado y donde cada vez está más difícil ganar fuera y nosotros estamos, estamos con mucha ilusión de, de conseguir nuestra primera victoria. Apuntou o aspecto defensivo propio como un solo distintivo a manter para poder loitar por los tres puntos en Peñíscola. Es certo que el día de Barcelona tuvimos tres o cuatro errores que nos penalizaron, que no podemos volver a, a, a cometer. Hemos trabajado una semana De, durante durante toda a semana sobre esos errores y creo que una de las claves va a ser la el nivel defensivo que tengamos, vale, que es un equipo muy potente con muchas individualidades y y con mucho gol, sobre todo muchos jugadores que pueden hacer gol para arriba, entonces necesitamos, necesitamos estar defensivamente en los duelos como como contra el contra el Barça y sobre todo pues de cara a gol, pues tenemos que subir esa efectividad que, que no estamos teniendo, si no va a ser complicado pues, pues ganar. O equipo non está os resultados agardados, pero Palma sinalou que semana a semana se está a traballar duramente para conseguir os puntos na pista superando o rival. De lunes a viernes con la, con la máxima ilusión posible, sabemos que os resultados van a llegar, Eh, lógicamente pues eh, no están llegando pero seguimos confiando en el trabajo que está haciendo con la cabeza alta venimos eh, el lunes a entrenar somos conscientes de los errores y yo creo que, que pronto va a cambiar esta situación y vamos con, con todas las ganas e ilusión repito posible de, de dar la vuelta a, la, a esta situación en Peñíscola Algo no que tamén confían os xogadores, saben que visitan unha pista moi complicada e contra un equipo que está a facer as cousas moi ben, pero confían en amosar unha boa versión, a final a puntería e de ter asa cometidas rivais para poder gañar. Eu creo que la la finalización é algo moito máis mental que que e creo que en ese sentido o equipo cando cando cambie la dinámica no va a dinámica non va haber ningún problema porque ocasión estamos generando moitas, non, non no é un problema de de que no estemos generando, sino que como dices tú, en, en todos los partidos que mencionas, eh, hemos tenido tres, cuatro, cinco ocasiones claras para hacer gol y, y estoy seguro que cuando, cuando entren cogeremos la dinámica de, de, de poder hacer más goles y, y con, bueno, consecuentemente pues los resultados serán mejores. Sobre todo que penalicemos sus debilidades y, y que nos hagamos fuertes en, en defender las suyas, porque realmente es un equipo con mucha pegada, con jugadores con... con un eh, ofensivo importante, que, que todas as temporadas hacen muchos goles y creo que una de las claves va a ser pues, igualar esa, esa pegada. E plasmar o traballo semanal no parqué para loitar polo triunfo e sair da zona de descenso. O duelo entre o Peñíscola e o Noia Portus Apostoli vivirá mañá sábado a partir das 6 da tarde no Juan Vizcarro.